Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, masih bersama saya di channel Zona Farmasi, yaitu channel yang membahas seputar dunia kesehatan, seputar dunia farmasi, dan seputar dunia obat-obatan. Welcome to my channel. Oke guys, hari ini saya akan membahas salah satu obat untuk mengobati penyakit flu disertai gejala demam, panas, sakit kepala. Nama obatnya yaitu Halmezin ya teman-teman, dari PT Coronet Crown. Halmezin ini mengandung senyawa aktif tiap 5 mili atau tiap 1 sendok takar atau 1 sendok teh, mengandung dextromertopan HBr 7,5 mg, promethazine HCl 5 mg, broxhexin HCl 4 mg, dan amonium klorida 44 mg serta natrium sitrat 197 mg. Halmezin sirup mengandung zat aktif bromhexin HCl, dextromertopan, promethazine, natrium sitrat, dan amonium klorida. Obat ini dapat digunakan sebagai antitusif maupun ekspektoran ya teman-teman. Misalnya teman-teman ada yang bertanya, apa sih antitusif itu? Antitusif adalah untuk mengobati batuk kering, sedangkan ekspektoran adalah untuk mengobati batuk berdahak. Jadi obat Halmezin ini dapat digunakan untuk keduanya ya teman-teman, sebagai antitusif karena mengandung dextromertopan untuk obat untuk batuk kering, dan bisa digunakan sebagai ekspektoran untuk mengatasi batuk berdahak karena memiliki kandungan seperti amonium klorida ya teman-teman, serta juga sebagai mukolitik. Apa sih mukolitik? Mukolitik itu untuk membantu mengencerkan atau pengeluaran dahak karena mengandung senyawa aktif bromhexin. Juga bisa mengatasi batuk yang disebabkan oleh iritasi, alergi, atau kelebihan dahak pada saluran pernapasan. Obat ini bisa teman-teman beli di apotek-apotek terdekat di sekitar tempat tinggal teman-teman, atau toko obat terdekat di sekitar tempat tinggal teman-teman. Boleh juga dibeli di rumah sakit terdekat di sekitar tempat tinggal teman-teman, karena obat ini masuk kelas terapi golongan bebas terbatas ya teman-teman, dengan simbol lingkaran berwarna biru, yaitu obat bebas terbatas atau obat yang bisa dikonsumsi atau dibeli tanpa menggunakan resep dokter tapi dalam jumlah terbatas. Namun alangkah bijaknya dalam penggunaan obat ini harus sesuai dengan petunjuk dokter atau melalui instruksi atau arahan apoteker. Obat ini biasanya sih indikasi umum atau kegunaannya yaitu untuk flu disertai gejala demam, panas atau greges, sakit kepala, pusing atau mumet, bersin, batuk, dan hidung tersumbat. Obat ini biasanya diminum untuk dewasa 3 kali sehari, 2 sendok takar ya teman-teman, sesudah makan. Nah begini teman-teman, biasanya kalau teman-teman menderita batuk kering sekaligus berdahak, mungkin membuat teman-teman bingung memilih obat yang tepat. Saya harus beli obat batuk kering apa obat berdahak ini? Karena saya mengalami sakit batuk kering juga batuk berdahak. Nah, pasalnya obat batuk yang tersedia di pasaran umumnya seperti di apotek, toko obat atau rumah sakit itu mencantumkan label sebagai obat batuk kering saja atau obat batuk berdahak saja. Namun berbeda dengan Halmezin. Halmozin adalah obat batuk yang mengandung dextromertopan HBr sebagai antitusif atau mengobati batuk kering, juga mengandung promethazine atau amonium klorida
sebagai ekspektoran atau untuk mengobati batuk berdahak. Juga mengandung bromheksin HCl sebagai mukolitik atau membantu mengencerkan dahak atau membantu mempermudah pengeluaran dahak. Jadi teman-teman tidak perlu bingung lagi ya jika teman-teman menderita penyakit batuk kering sekaligus batuk berdahak sekaligus disertai mumet, pusing, demam, panas, greges, teman-teman bisa membeli obat Halmezin ini. Kalau obat yang lainnya kan biasanya hanya mencantumkan obat batuk kering saja atau batuk berdahak saja. Sampai sini paham ya teman-teman? Ini digunakan sebagai antitusif, ekspektoran juga sekaligus sebagai mukolitik ya teman-teman. Di promethazine dan dextromethorphan HBr yang terdapat pada Halmezin ini adalah kombinasi obat anti alergi atau antihistamin dan penekan batuk kering yang digunakan untuk mengobati batuk, gatal, pilek, bersin, dan mata gatal atau berair yang disebabkan oleh pilek atau alergi. Beberapa jenis obat batuk yang kerap digunakan atau bahkan diresepkan oleh dokter adalah obat supresan seperti dextromethorphan dan kodein, dikongestan seperti phenylephrine atau norepinephrine atau pseudoephedrine atau phenylpropanolamin, antihistamin seperti diphenhydramine, obat batuk kombinasi yang terdiri dari beberapa kandungan di atas. Beberapa efek samping obat batuk yang mungkin terjadi antara lain mengantuk, pusing, muncul ruam pada kulit, sakit perut, alergi, ketergantungan, dan masih banyak lainnya ya teman-teman. Jadi harus hati-hati ya teman-teman. Terima kasih.